Menimshe, kópten beri sıpırılmaǵan. Biraz bılıǵıp atır. Tek bul úyge bir nashar adamnıń qolı kemis bolıp turıptı. Sol nashar adam óz ayaǵı menen keldi deyseń ǵoy. Qoysa, Gúmisgúl, sen óz ayaǵıń menen kelip tursań ba? Ekewimiz oylamaǵan jerden ushırasıp qaldıq. Poezdda túniń menen uyıqlamay sırlastıq. Aqırı ekewimiz qosılatuǵın boldıq. Yaqshı, ekewimizdiń joldaǵı muhabbat romanımızdı qoya tur. Sen usı úyde turasań ba? Awa. Bul úyde hesh jasaw múmkin emes ǵoy. Úyińde bir túyir mebel, ya palas, ya gilemiń joq. Mına qaqayǵan jaman stolıńnan basqa hesh nárse kórmey turman. Gúmisgúl, men ata-anamnan erte ayırılǵanman. Meniń bar dúnyam usı. Sonda ne? Sen dım úylenbediń? Márte úylengendey bolıp edim. Kerek desem, kelinshegimniń sheshesi toydı da bergizbey, qızın alıp ketip qaldı. Bunday ábiger kúyew balanıń keregi joq dep. Sonnan beri basım bos. Men biysharanı túsinetuǵın bir Biypatpanıń tuqımı tabılmadı. Sen ózi qayerde isleyseń? Poezdda aytıp edim ǵoy, traktorshıman dep. Traktorıń menen ne tasıysań? Mikrorayonnıń musorların. Haw, mınalarıń ne? Há, bular ma? Bular ana taslandılardıń ishinen tabılǵan bos shiysheler ǵo. Aylıǵıń qansha? 6 aydan beri jumısta joqpan. Pulsız dem alıstaman. Без содержания. Traktorıma topilnıy apparat tabılmay atır. Sol temirińdi izlep jolǵa shıqqan ekenseń ǵoy. Awa, jolda sen tap boldıń. Sóytip, aldastırıp úyge alıp keldim deyseń. Qoysa, Gúmisgúl. Men baxtımdı taptım. Úyde qalatın boldıń ba? Yaq. Ele oylanıp turman. Bul úyde hesh jasaw múmkin emes ǵoy. Úyińde bir tislem nan da joq shıǵar? Házir. Kurttay otıra tur, otıra tur. Házir kelemen men, házir. Qayaqqa? Mınalardı juwıp, dúkanǵa aparıp, usılarǵa nan-pan alıp qaytayın. Oy, oy. Izime ne bir boydaq, biznesmen jigitler erip edi-aw. Olardıń hesh qaysısına da turmısqa shıqqan joq edim. Endi mańlayıma kimniń tap bolǵanına qara. Dúkan musordan tabılǵan shiyshalardı juwıp, dúkanǵa tapsırıp, kún kóretuǵın bir biyshara erkek. Qoy, jaqsısı men bul jerden ketkenim maqul eken. Gúmisgúl, ketpese. Yaq, ketemen. Ketpese, ekewimiz qosılıp, usı úyde úsh jurt qatarlı ómir súreyik, xojalıq qurayıq, Gúmisgúl. Yaq, men ketemen. Gúmisgúl, ketpese, janım, ketpese. Sebebi sen, men seni qattı súyip qaldım. Poezdda hayalım boldıń ǵoy. Oy. Oy. Aw, ele úyińde hayalıń emespen ǵoy. Ketiwge haqım bar. Gúmisgúl, ketpese, janım, ketpese. Ketpese. Oy, bir jaǵınan qattı seni ayaqta turman-aw. Yamasa qala bersem be eken? Oy, qalsa, janım, qalsa, qalsa. Yaqshı. Olay bolsa, bir shárt penen qalaman. Sen bárqulla meni tıńlaytuǵın bolasań. Otır desem otırasań, tur desem turasań. Áne, eger usılarǵa qayıl bolsań, qalıwım múmkin. Oybay, qayılman, qayılman. Sen tek úyde qalsań boldı, úyde qalsań boldı. Bárine qayılman. Usı bárine qayılman, Gúmisgúl. Yaqshı, házir bir neme dep kór. Qáne, otır. E, otırdım, mine. Endi káne, pıshıq bol. Myaw. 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 Boldı, boldı, Qalbay. Sen qaptırdıń. Káne, endi iyt bolıp úr. Boldı, boldı. Boldı. Eshek bolıp baqırayın ba? Káne, káne. Qaptırdıń, qaptırdıń. Men saǵan qayılman. Qáne, endi bar ǵoy, mına úydi jaqsılap sıpırıp shıq. Ay, janım, bul qoldan keletin jumıs. Ay. Oy. Ay, janım. Mende bir árman bar-aw. Ekewimiz 3-4 aydıń ishinde birden bayıp ketsek. Sóytip, mına seniń jaman úyińdi dúnyaǵa toltırsaq. Úyimizde mebeller, palaslar, gilemler payda bolsa, al hár bir bólmemizde reńli televizordan tursa. Oy, oy, Gúmisgúl. Bul bolmaydı. Bul sen aytıp otırǵan nárselerdi alıw ushın neshshe mıń somlardıń kerek ekenin bileseń be? Sonsha puldı qaydan tabamız? Sen meniń aytqanımdı qılsań, Qudaydıń kóp pulın tabıwǵa boladı. Yaǵnıy, qalayınsha? Ańsat tabıwǵa boladı. He, sonda qalay? Sen men aytqan bir talap penen shuǵıllanıwıń kerek. Áne, sonnan keyin úyimizge neshshe-neshshe somlar ózi aǵılıp kele baslaydı. Sonda, bala, men bilmeytuǵın qanday talap boldı eken, ya? Ey, Gúmisgúl, sawda tarawı emes pe? Al, men sawdaǵa dım joqpan, Gúmisgúl. Sawdaǵa dım joqpan. Onnan da zor talap. Bizlerdi birewler esitip turǵan joq pa? Ay, yaǵ-aw. Sen. Bul úyge kim kelsin? Sen adam emleytuǵın ekstrasens bolıwıń kerek. Ne bolıw kerek? Ekstrasens. Ekstrasens? Kim? Men be? Awa, sen. Aw, men bir mayǵa bılǵanıp júrgen traktorshıman. Aw, ómirimde bir adam emlep, ya oǵan bir kók dári jaǵıp kórmesem, aw, sonda men qalay ekstrasens bolaman? Bah, ózim seni ekstrasens etip qoyaman. Oy, yaǵ-aw, men ekstrasens bola almayman. A, kim ol? Garajda birewler maǵan ekstrasens jóninde aytıp berip edi. Ekstrasens bolatın adamnıń ózinde bir uqıp, tábiyattan tısqarı kúshleri bolıw kerek eken. Bul jaǵınan ǵam jeme, ózim saǵan úyretemen. Tek men aytqanımdı qılsań boldı. Oy, men bolmayman. Bola almayman-aw. Solay ma? Yaq, sen ayt, ekstrasens bolǵıń kelmey me, maǵan sonı ayt, boldı. Yaq, yaq, basqa ne bol deseń bolayın da, biraq ekstrasens degen báleńdi qoy, Gúmisgúl, Gúmisgúl. Ey, sen barıp turǵan, sózinde turmaytuǵın turaqsız jigit ekenseń. Hap, házir ǵana óziń usı ne aytsań orınlayman degenleriń qáne? Taǵı da usı jerde jańa birew pıshıq bolıp miyawlap, iyt bolıp úrip, eshek bolıp aqırǵanday bolıp edi, ol kim edi? Men ǵoy, men. Áne, demde usı bergen wádelerińdi umıttıń. Men sen menen xojalıq bolsam bola qoyayın dep júrmen-aw. Qoy, jaqsı, bul jerden ketkeniń maqul eken. Gúmisgúl, qoysa, ketpese. Ketemen. Gúmisgúl, ketpese. Pıshıq bolıp miyawladıń, iyt bolıp úrdiń, al áp-ánedey adam emleytuǵın ekstrasens bolǵısı kelmeydi-mish. Gúmisgúl! Yaqshı, bolaman. Ne aytsań, bárin orınlayman. Tek úyde qalsań boldı, Gúmisgúl. Gúmisgúl, úyde qalsań boldı. Áne, bul basqa gáp. Janım, sen bir nárseni túsiniwiń kerek. Bul dúnya ózi aqıllı hám aqılsız adamlardan quralǵan. Bizler dárriw ekewimiz sol aqıllı adamlardıń toparına kirip almasaq bolmaydı. Al soń bay bolıp jasaymız. Sen búginnen baslap traktorshı emes, ataqlı ekstrasens bolasań. Kútilmegende seniń alaqanlarıńda nur, yaǵnıy tábiyattan túsip bir kúshler payda bolǵan boladı. Men bunıńdı uyım-jurtqa járiya etemen. Onı esitken adamlar úyimizge aǵılıp kele baslaydı. Al sen bolsań, olardı emley baslaysań. Olardı qalay emlew jolların ózim saǵan úyretemen. Olar maǵan isener me eken? Meniń alaqanlarımda hesh qanday tábiyattan túsip kúsh joq ǵoy. Ha, bul jaǵın qansha jeti ólshep bir piship qoyǵan. Ol tábiyattan túsip kúshti, yaǵnıy alaqanlarındaǵı bioenergiyanı ózlerimiz payda etemiz. Sonda ne menen deyseń? Ne menen? Házirshe bul jaǵı sır. Qáne, qáne, biytaplar, shaqqanıraq qıymıldańlar. Házir sizlerge ekstrasens seans beredi. Ishte házir tayarlanıp atırıptı. Ha, bárekella. Mına sıpa ústine ótińizler. A, keshirersiz, qaraǵım, men emleniwge kelip edim. Jurnalistpen. Siz kim bolasız? Men usı kelip otırǵan ekstrasenstiń ómirlik joldası hám onıń seans beriw waqtında eń jaqın járdemshisi bolaman. O, júdá jaqsı. Men ol haqqında bir gazetaǵa kishkene bir maqala jazbaqshı edim. Soǵan baylanıslı sizge bir-eki soraw bersem. Biymálel, biymálel bere beriń, men juwap beriwge tayınman. Meniń esitiwimshe, kúyewińiz burın ápiwayı bir traktorshı bolǵan eken. Onda qalay birden ekstrasenslik uqıp payda bolǵan? Bul óz aldına úlken bir dástan. Jaqsı, men sizlerge qısqasha etip aytıp bere qoyayın. Aytıń, aytıń, esiteyik. Esiteyik. Bir kúni kúyewim tún jarpında birden qalshıldap awırdı. Eki kún úydiń ishin gezip júrdi de qoydı. Aw, birewler menen sóyleskendey gúbirlendi. Men bul tuwralı qońsı-qobalarǵa barıp aytayın desem, al, qanday da bir salǵımlar menen kóleńkeler aldımdı kes-keslep qoymadı. Astaǵfirullah. Barıp aytpaǵanım da jaqsı bolǵan eken. He, nege? Ol kúyewimniń alaqanlarına bioenergiya beriwge kelgen tábiyattan tıs bir kúshler eken. Bárekella. Awa, tábiyattan tıs kúsh. Bizler bolsaq bunday belgisiz kúshler joq dep júrmiz. Aw, úshinshi kúni qolımdaǵı saattıń tiline qarap otırdım. Kúyewim tap ólip qalǵanday 26 saat 24 minut uyıqladı. Astaǵfirullah. Uyıqlap jatırǵanda onıń alaqanlarınan bir kóp-kómpek nurlar oynap shıǵıp turdı. Jańaǵı nurdan tap mına kórpe-tóseklerim janıp kete me dep tap qorqıp hám otırdım. Astaǵfirullah, janıp ketpegen de. Hey, onda jańaǵı saǵan bir kúyewińdi moment ekstrasens qılıp ketken. Awa. Awa. Kúyewim uyqısınan turǵanda onı tanımay qaldım. Júzleri aq qaǵazday aǵarıp, shashlarına birden aq enipti. Keshe ǵana awzı ashılıp júrgen traktorshı birden salmaqlı adamǵa aylanıp ta qaldı. Bárekella. Astaǵfirullah. Ay, demde, ya? Bir waqıtta ol maǵan qarap: "Al, Gúmisgúl, sen meni tıńla. Men búginnen baslap adam emleymen. Adam emlemesem, awırıp qalaman. Qáne, bir awırıp júrgen adam tap, demesi bar ma?" Al, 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 qaraǵım, sen dárhal awırıp júrgen adamdı taptıń ba? Taptıń ba? Haw, men tún jarpında awırıwdı qayaqtan tabayın? Aw, kimniń esigin qaǵıp júremen sol? Házir adamlar túnde túgil, kúndiz hám qapısın ashpaydı. Awa, ásirese biziń mikrorayonda. Sol ilip otıradı. Awa. Bir waqıtta meniń mına ayaǵımdaǵı bir isik yadıma tústi de ketti. Alaqanların sol jerge tuttı da, kóz aldımda qaytarıp ta tasladı. Astaǵfirullah. Ey, men buǵan negedur isenbey turman. Ey, inim-ay, isenbey turıń jer bar ma, kórdim ǵoy. Waqıya júz bergenli aradan kóp waqıt ótti. Sonnan beri emlew seansların berip atır. Awa, awa, esittik, esittik. Sawalıp ketken adamlardıń esap-sanı joq. Al, Quda qálese, sizlerge de shıpasın bersin, sawalıp. Áwmin, áwmin, aytqanıń kelsin. Áwmin, qaraǵım, aytqanıńız kelsin. Bizler de bir shıpa tawıp kelemiz be dep úlken úmitler menen. Awa. Bárekella. Áwmin, áwmin. Biymálel, arqayın qıymıldamay otıra berińler. Sizler bul úyge dártińizge dawa izlep kelgen miymanlarsız. Awa. Men házir emlew seansın baslaw aldında turman. Aspan álemindegi belgisiz bir kúshler tárepinen meniń alaqanlarıma nur, yaǵnıy bioenergiya berilgen. Bul sonday kúshli nur. Mine, usı kúshli nur menen emleniw baxtına miyasar bolayın dep tursızlar. Áwmiyin. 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 Bunday kúshli nurdı jer ústinde tek bir adamǵa ǵana berilgen, inam etilgen. Ol adam men! Házir úshewińizdiń de kózlerińiz qara oramal menen baylanadı. Sebebi meniń alaqanlarıma toplanǵan kúshli nur kózlerińizge tásir etip ketedi. Bul meniń sizlerge aytıp atırǵan paydam. Raxmet, inim. Yamasa kózlerińizdi ashıq taslap, seans alıwǵa qayılsızlar ma? Yaq, yaq, yaq. Sol baylap, baylap emlegenińiz maqul. Yaqshı. Sál jerde kózden ayırılamız. Qáne, Gúmiskúl. Raxmet, raxmet. Kózlerin baylap shıq. Yaqshı. Bárekella, baylasańız baylań. Bárekella, áytewir, shıpa tawıp ketsek. Ay, bereket tap. Bárekella. Tezirek táwir bolıp kete qoysa jaqsı bolar. Oy, oy. Kózlerińiz jaqsı baylandı ma? Awa, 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 inim. Taǵı da az-maz sańlaq-pańlaq qalıp júrmesin. Yoq, yoq, yoq. Nárse sańlaq qalǵan joq. Júdá jaqsı baylandı. Tas qarańǵı boldı. Hop, biziki de tas qarańǵı boldı. Hesh nárse kórinbeydi. Al, men emlew seansın baslaw aldındaman. Úshewińiz de otırǵan orınlarıńızda dústómenińizden jatıńlar. Solay ma ele? Siziń belińiz awıradı. Aw, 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 aw. Aw, usı sál ayazlasam boldı, belim awıradı. Ásirese, gúzli-báhár júdá azap shegemen. Radikulitten. Qashannan beri? Oy, oy, 5-6 jıl boldı. Bar maǵan kurortım, kórinbegen ekstrasensim joq. Mırza Kárimge de bes ret bardım. Hesh em qonbay atır, bári waqıtsha bolıp atır. Quda qálese, biziń em waqıtsha bolmaydı. Ay, áwmiyin. Qayerde isleysiz? Aw, men jurnalistpen. Ózbekstan jurnalistleri awqamına aǵzaman. Siz haqqında bir gazetaǵa kishkene bir maqala jazbaqshı edim. Aha, jurnalistpen de. Awa, awa. Onda sizge úlken bir ótinish bar. Ayta ber. Men haqqında gazetańızǵa tek haqıyqatlıqtı jazıń. Aw, yaqshı. Házir meniń qollarımda bioenergiya bar ma, joq pa, usı seanstan keyin anıq bilip bolıp jazsańız, júdá jaqsı bolar edi. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Xalqımız tek haqıyqatlıqtı bilsin. Boladı, boladı. Maqul. Júdá jaqsı. Kelistik ǵo. Awa, kelistik. Tap men de sol oy menen kelip edim. Ay, bereket tap, al. Ya bismillahir-rahmanir-rahim. Oy, kóylek túreyin be? Ey, tábiyattan tıs kúshlerim! Óziń járdem ber! Nurlarıńdı alaqanlarıma tezirek jibere gór! Ay, bereket. Bul jatırǵan bendelerdiń denesine sińgen awırıwların joq qılıp jiberiwge járdem ber! Járdem! Ya bismillahir-rahmanir-rahim! Al, alaqanlarıma nurlar toplana basladı. Ya bismillah! Al, bir neme sezdiń be? Aw, yaq. Endi ne? Yaq, aw, sezbedim. Birden bolmaytuǵın shıǵar endi. Oy, oy, awırıwıń qattı asqınlap ketken eken. Bir alaqanımdaǵı nurǵa kúsh bermey atır. Házir ekinshi alaqanımdaǵı nurdı iske qosaman. Ay, bereket tap. Bismillahir-rahmanir-rahim. Al, bir neme sezdiń be? Aw, sezdiń be, inim? Yaq. Aw, bala. Qalay boldı? Al, Al, endi bir neme sezdiń be? Yaq. Hey, hey, Quda. Hey, azǵantay bir jıllılıq sezilip atır. Solay shıǵar. Bar, bar eken. Ay, ay, ay. Bar, alaqanlarıńızda anıq meniń bioenergiyam. Bereket. Ánekey, jurnalist. Meniń alaqanlarımda anıq bioenergiya bar ekenligine isendiń be? Oy, oy, isendim, isendim. Oy, Isenseń boldı. Endi qıymıldamay, jıllı bolıp tım-tırıs jatıwıń kerek. Oy, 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 jatayın. Jańaǵı belińe jiberilgen energiya belińe qatıp qalǵan qandı áste tarqata baslaydı. Keyin ter arqalı barlıǵın shıǵarıp jiberedi. Shap, shap, shap. Endi qıymıldamay, tım-tırıs jatıwıń kerek. Ayazlatıp alma, jurnalist inim. Oy, bala. Ay, ay, ay. Seniń qay jeriń awıradı? Meniń be? Meniń be? Meniń mına omırtqa súyeklerim, mına dizelerimniń tusları kesh bolıwdan uyıwdı baslaydı, sirá mına salqın hawa jaqpaydı. Ya bismillahir-rahmanir-rahim. Qay jerde isleysiz? Miliciya, miliciya kapitanıman. Maǵan ele polkovnikler de keletuǵın boladı. Buǵan isenimim kámil. Ya bismillahir-rahmanir-rahim. Ey, tábiyattan tıs kúshlerim, óziń alaqanlarıma tezirek nurlarıńdı jibere gór. Bul bendeni de emlep, qatarǵa qosıp jibereyik. Ya bismillahir-rahmanir-rahim. Al, bir neme sezdiń be? Aw, yaq, inim. Endi ne? Aw, yaq, ele hesh nárse sezilmey atır ǵoy, inim. Asıqpa, asıqpa, házir sezeseń, jora. Oy, o. Omırtqa súyeklerińniń arasınan júrip turǵan qan aylanıstan qalıptı. Ne deydi? Qapılıp qaldı dese. Házir ekinshi alaqanımdaǵı bioenergiyanı iske qosaman. Ya bismilla, al, bir neme sezdiń be? Oy, oy, házir. Sezdim. Raxmet, inim, raxmet. Raxmetińdi emlew seansınan keyin aytarsań. Toqta, toqta, toqta. Alaqanıma taǵı da kúshlirek bioenergiya kele basladı. Ya bismilla! Al, jibere basladım. Ay, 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 inim, raxmet, raxmet, bárekella. Endi boldı. Birden kúshli bioenergiya deneńe kúshlilik etedi. Endi az-maz qıymıldamay, tım-tırıs bolıp jatıwıń kerek. Biziki sál kúshli bolmadan qızdırıp, kúydirip atır mına. Jandırıp atır. Oy, bala, ay, kúydiredi ǵoy. Awa, awa, oy. Kóp sóylewge bolmaydı. Seanstı buzarsız. Tım-tırıs jatıń. Yaqshı, yaqshı. Al, jatayıq, al, jatayıq. Oy, oy, mına ház etip atırmız-aw. Hay, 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 hay. Oy, oy, kúygendey boladı, ya? Iret, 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 iret. Sen qayeriń awıradı? Ay, men sol atın aytpay-aq qoyayın. Meniń bir qolaysızlaw jerim awıradı. Ayta ber. Menińshe, ekstrasenslikte, medicinada, táwipshilikte uyat degen bolmaydı. Awa. Ey, bir qaqaman qısta araqtan tapqan paydam. Bir toyda toyıp shıqtıq. Sóytip júrip kiyatırıp, salmadaǵı kók muzdıń ústinde ayaǵım tayıp ketip, azanǵa shekem jambasımdı basıp otıra berippen. Sol sol eken, mına eki jambasım muz kesek boladı da júredi. Aha. Solay etip. Ana biziń awıldaǵı Qıdırbayday bolıpsań. Tınısh. Onda sol eki jambasıń qattı ayazlaǵan. Shalbarıń menen kiyimlerińdi shesh. aytasań? Aw, jańaǵı jeńgem usı jerde me? Qorıqpay-aq qoy, qáynim, qarap turǵan joq pa? E, arıraq tura beriń, jeńgey. Tartınba, tartınba, sheshe ber. Al, boldı ma? Sheshińkire. Artqı eki jambasıń kórinip tursın. Házir nur jiberemiz. Ya, bismillahir-rahmanir-rahim. Qayerde isleyseń? Kommersantpan. Kommersant? Awa, mına hayal-qızlardıń bezenetuǵın bilezik, monshaq, altın sırǵa, altın júzimlerin alıp sataman. Kóbinese Túrkiyaǵa qatnayman. Onda jaman emes ekensiz, ya, qáynim. Bismilla. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ya, tábiyattan túskishlerim. Óziń járdem ber. Bul bendeńniń artqı eki jambası ayazlaǵan. Sol jerin jibitip jiberiwge járdem ber. Járdem! Ya, bismillahir-rahmanir-rahim. Al, bir neme sezdiń be? Yaq. Endi ne? Sezbey atırman ǵo. Házir, Quda qálese, sezeseń. Al, endi ne? Yaq. Oy, oy, asıqpa, inim, házir. Endi ne? Sezdim, he, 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 he! Sezdim, sezdim! Hay, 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 hay! Aw, mına alaqanlarıńızdaǵı nur qıyamet kúshli eken ǵoy, mına. Aw, mına jambas betim qalay bolsa solay qızıp atır. Ay, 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 ay! Usı men burınları ekstrasens degenge ómirde isenbeytuǵın edim. Isendim endi. Ay, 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 ay. Ah, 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 bereket tap, bereket tap. Ah, ah. Endi boldı. Ah, ah. Ay, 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 ay. Ah, ah, ah. Oybo, jambasıń qattı ayazlaǵan eken. Endi jıllı saqla. Yaqshı. Art jambasıńa biraz bioenergiyam ketti. Ah, bereket tap, bereket tap. Ay, ay, bereket tap, ay. Bay, bay, házir jetip atırmız-aw, bereket tap. Ol qızıp ketti ǵoy. Al, biytaplar, qalaysızlar? Burınǵıdan kóp jaqsı shıǵarsızlar. Qáne, biytaplar? Oy, oy, bala. Ah, ah, ah. Usınday etip, jáne úsh-tórt seans alsańlar, hay, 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 júdá jaqsı bolıp ketesizler. Hesh jerińiz awırmaǵanday bolıp, juwırıp-juwırıp ketesizler. Ay, bereket tap, ul, ház ettik, ház ettik. Endi awırǵan jerlerińizdi jıllı saqlań, ayazlatıp almań. Oy, áne, júzlerińizge de biraz qan juwırıptı. Bul, demek, bioenergiya eminiń qonǵanı boladı. Raxmet, bereket tabıńlar. Inim, bereket tap. Ah, turmaysań ba? Ay, men sol azıraq jatayınshı. Mına jambas betim qalay bolsa solay qızıp atır. Ey, jatıp qal, ya, bárekella. Ay, bereket tap, Qabay. Al, endi. Mına, azlaw aqshań bar edi, 50 som. Endi sonı alasań endi. Endigide Quda qálese, gazetaǵa Qalbay ekstrasens atlı maqalamdı jazıwǵa wáde beremen. Yaqshı. Al, bereket tap. Yaqshı. Oy, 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 oy. Qalbay. Bolmaydı, bolmaydı, bolmaydı. Inim, mine. Mınaw 80 som aqsha, az kórme. Ilayım, alaqanıńdaǵı nur kúsheye bersin, kúsheye bersin. Awa, Qalbay jora. Aw, inim, qolımdı qaytarma. Aw, ha, pullarıńız kerek emes, ha, bizlerdiki tek ǵana xızmet ǵoy. Qalbayda qolına pul uslawına bolmaydı. Pul haram degen gáp bar. Ad-dunya jayfatun talabiqa qilab. Ne deydi? Yaǵnıy, dúnya haram. Onı quwǵanlar iyt boladı, iyt. Inim, aw. Dúnyanı quwǵanlar iyt boladı. Ya, inim, qollarımızdı qaytarma. Ay, aynalayın. Alaqandaǵı nurlarǵa keri tásir etip kete me dep qorqamız. Oy, ola. Oy, sen aytsań. Ay, almasa qoya qoyıń sonı, jigitler. Kerek emes degennen keyin. Endi qolı awırıp júrer inimizdiń, mine, qolımızdı qaytar. Qaytarma, ilayım sol. Oy. Jáne bir-eki seans kelemiz ele. Júdá kewlim shıqqan, júdá bergim kelip turǵan edi ǵoy, ilajım, ilajım joq. Ana kórpesheniń astına qoyıp kete ǵoy. Mına jerge qoya qoyıń da. Mine, aynalayın qaraǵım, mine, qoydıq, áne. Raxmet. Yaqshı. Bereket tabıń, ilayım sol. Alaqanındaǵı nur kúsheye bersin, kúsheye bersin, jáne bir-eki seans kelemiz. Álbette, seans waqtında keliń, tek Boladı. Al, qalmay júr. Raxmet. Al, yaqshı. Áy, raxmet, bereket tap, qolıń dárt kórmesin. Yaqshı, yaqshı. Al, yaqshı. Yaqshı, jaqsı barıń. Waqtında keliń. Jeńge, biraz jaqsı bolıp qaldıq. Endi, jeńge, endi so keshirip qoyasız bizdi, jeńge deymen-aw. O, ásterek. Pulıńızdıń kóp ekenin bildik. Aw, jeńge, aw, pulım kóp bolsa ne, qorqasań ba? Awa, ekstrasens ájaǵam kórse baqıradı. Maǵan hesh gáp. Seniń tek ana eki jambasıńa qıyın bolıwı múmkin bolǵanı. Ele solay eken-aw. Al, qoydıq, qoydıq. Tek sizden bir nárse sorap ketemen. Sora, sora. Kúyewińiz kúshli ekstrasens eken. Men onıń alaqanlarınan bólinip shıǵatın ıssılıqqa hayran qaldım. Siz onıń qasında qorqpay qalay jatasız? Ol ózlerimizdiń aramızdaǵı sır. Qáne. Sen altın sırǵalardıń, bilezik monshaqlardıń qudayı ekenseń. Bizge solardan kerek. Jeńge, sizdey gózzallardıń jumısın pitkeremiz. Endigi kelgenimde ózińe arnalǵan arnawlı sawǵam boladı. Yaqshı, jeńge. Kóriskenshe. Yaqshı, jeńge. Jáne seanstan keyin jazıp dawam etedi. Bu ne shawqım? Bul shawqım emes. Úyge aǵılıp kiyatırǵan dúnya. Qalay, men saǵan aytpadım ba? Ele seansımızǵa adamlar talasıp kiredi dep. Bizler endi bayıp ketemiz. Bayıp ketemiz. Al, Gúmisgúl, barlıq jerdi ildirip keldiń ǵoy. Tas ettim. Qáne, búgin neshe som tústi eken, bir esabın shıǵarayıq. Qáne, qansha tústi eken? Usı telefonnıń bir bálesi bar. Pul sanayın dep aytsań, dárriw shıńǵırlaydı. Awa? Awa, awa, sol ekstrasenstiń úyi. Qabıllaydı, qabıllaydı. Dáslep dizimge jazılıp ketiń, sonnan keyin kele beresiz, awa. Kim ol? Iyt bile me? Bul telefonǵa da, esikke de azannan keshke deyin tınım joq, qara. Qáne, búgin qansha tústi eken, bir sanap jibereyik. Qáne. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. berip ketipti-aw. Tura bersin, kórpeshe qılamız. Mine, mine. Oy. 90 som taslap ketti. Baǵanaǵı altın tisli kelinshektiń taslap ketkeni shıǵar. A, baǵanaǵı, awa. Mine birew. 32 som taslap, qaltasındaǵı barın berip ketti. Qáne. O. Mine birew 20 som taslap ketti. Ey! Baǵana ǵana bizlerden seans alǵan frontovik ǵarrı eken ǵo. Ey, bunday frontovik ǵarrılardı tap ayamaw kerek. Bulardıń pensiyası jáne kóbeygen. Qay jeri awıradı eken? Ana jelke tusındaǵı oq tiygen jeri uyıydı eken. Útigińdi ayaysań ba? Jelkesine azǵantay tut ta, qayta-qayta shaqıra ber, tap tandır shıqsın. Áy, sóytip atırman, Gúmisgúl. Ayırım adamlardiki úsh seanstan hám ótip ketti. Sonda da jazılmay atır. Bunıń keyni balam bir nársege aparmas pa eken? Qorqpa, hesh nárse de bolmaydı. Qáydem, Gúmisgúl. Ana, kóshemizdiń ayaǵındaǵı bir-eki jaman qońsı bar ǵoy. Solar miliciyaǵa xabar etemiz dep atqan qusaydı. Áy, bereket tapqır, tap usınday adamlardıń gáplerine kewil bóle berme. Onday adamlar tek kóre almaydı, bılshılday beredi tek. Há, kóre almaytuǵının bilemen-aw. Sonda da. Haw. Aytpaqshı, saǵan bir gápti aytıp umıtıppan ǵoy. E, amanlıq pa? Bir jańalıq. Házir. Sen mınaǵan bir qara. Al. Mine. Qalbay ekstrasens. Sen asıqpay oqıp shıq. Ow! Men pullardı sanay bereyin. Ow! Ana kúngi bizlerden seans alǵan jurnalist jazıptı. Bul bizler ushın hújjet! Aha! Qáne, ne dep jazǵan eken? Oqıp kóreyik. Búgingi tabısıń jaman emes. 995 som. Yaǵnıy, 1000ǵa shamalas pul. Qansha deyseń? 995 som. Gúmisgúl, bári oylasıq bolıp tur ǵo. He? Sen mına pullardı burınǵı pullarǵa qosıp, 10 000 som bólek túyip qoy. Aw, he, onı ne qılasań? Balalar úyine jibereyik. Hám bul tuwralı anaw jurnalistke aytıp, gazetke kólemli material járiyalatayıq. Erteń ústimizden anaw-mınaw gáp-sóz shıǵıp júrse, usı balalar úyine jibergen pulımız járdemge keledi. Men bunıńa qosılaman. Ey, sen ekstrasens bolǵalı beri mına basıń yaman qattı isleytuǵın bolıp baratır. Sen endi jatıp azıraq dem al, sonnan keyin jáne. Jáne seanstı baslap jiberemiz. Dawam etemiz. Men jańa sen aytqan pullardı sanap qoyayın, boldı. Yaqshı. Ryadovoy traktorshı emes, al ataqlı ekstrasens bolıp ketti. Gúmisgúl, sen birew menen sóyleskendey boldıń ba? Al, he, ne? Al, telefonnan birewler ǵo. Ekstrasenstiń úyi me, adam qabıllay ma dep atır-aw. Ey, sen ne, jatıp dem almadıń ba? Yaq. Dım uyqım kelmedi, bilmeymen ne eken. Mına sonsha pullar seni uyıqlata ma? Onıń ústine gazetaǵa da shıǵıp atırsań. Al, dem alǵıń kelmese, adam qabıllay ber. Yaqshı. Onda birimlep jibere ber. Sálem berdik, apa. Aw, kóp jasa, shıraǵım. Men bir soqır kempirmen. Maǵan alaqanlarında ǵana ne etti, shıraǵım-aw, pay, mına miyim qurısın-ay. Nur, apa, nur, nur. He, nur. Haw, nur menen emleytuǵın bala kerek edi, shıraǵım-aw. Sol bala men, apa. Há, aylanayın. Haw, Qalbay Aksen Tólemes degen sen be? Há. Al, balam, tabıslarıńdı esitip, quwanıp kiyatırman, balam-aw. Xosh, xızmet, apa. Balam, burın bir kózimde qurttay sańlaq bar edi. Sol sańlaqtan qápelimde ayırıldım. Duqtırlar da hesh ilaj isley almadı. Sol sańlaqtı azıraq bolsa da nurlarıń menen ashıp ber, balam. Jalǵız balamnan 70-ke kelgende aqlıqlı boldım. Sol aqlıǵımnıń júzlerin, kózlerin bir kórip ólsem, ármanım joq, qaraǵım. Aw, apa, jańa aqlıqlı bolıp júrseń be? Aw, mına izińizge erip kelgen bala kimińiz boladı? Haw, bul qońsımnıń balası ǵo. Haw, meni usı jerge alıp kelgen sol qońsımnıń balası. Onda bul balań sırtqa shıǵıp turadı, apa. He, haw, sırtta ana esiktiń awzında meni kútip otır ǵo, bar ǵo, balam, bar. Háy, bereket tapqır, háy, aynalayın deydi. Háy, boladı, shıraǵım. Qáne, apa. He. Sál keyin sheginińkire. Ne boladı? Áhá. Háy, aynalayın. Mına jerde otır. A, otırayınshı. Há, otır, otır, otır. Otır degen jerimde otırayın. Há, otır, otır. Bereket tapsın. Otır, otır, otır. Há, bereket tapqırlar. Ya bismillahir-rahmanir-rahim. Ya tábiyattan tús kúshlerim, óziń járdem ber. Bul biyshara kempirdiń hesh bolmasa bir kózinen sańlaq ashıp jibereyin. Ya Alla! Óziń nurlarıń shıpa bolıp, kózlerim bir. He, Alla. Ow, eki kózi de soqır ǵo, nesin baylaysań? Qudayım, shıpa, nurlarıń shıpa ber, Qudayım, kózlerim. Ya bismilla, al, apa, alaqanıma nurlar toplana basladı. Nurlarımdı kózińe jiberip atırman. Bir neme sezdiń be? Yaq, sezbey atırman ǵo. Házir Quda qálese sezeseń, al endi ne? Yaq, yaq, sezbey atırman ǵo, balam-aw. Al endi ne? Sezdim! Ey, sezdim! Ey, sál bolmasa kúyip qalayın deymen ǵo. Sen sonday deymen ǵo. Ay, tınısh otırsana, apa. Oy, oy. Hay, mına kózlerimniń aldı ısıy basladı ǵo. Oy, oy. Ay, mına nurlarıń kózime ótip atır, ay. Oy, oy, qaraǵım. Ey, apa, biraq erterek keliwiń kerek edi. Kózlerińdi qalıń perde qaplap ketken eken. Wah, wah, wah. Sonda da bir kózińnen sańlaq ashıp jiberemen, apa. Há, aynalayın, aynalayın. Haw, mına ıssı nurlarıń kózime mayday jaǵıp atır. Endi boldı. He. Birinshi seans tamam. He, bola ǵoysın, tamam bolsa, tamam bolsın. Ey. Endi 3-4 hápteden keyin ekinshi seansqa kelerseń. He. Biraq kózińdi jıllı saqla. Muzday suw menen juwma. Hay, usı kózime nárse suw jolatpayın, qaraǵım. Háy, boladı, shıraǵım, boladı. Yaqshı, apa. Haw, boladı, boladı. 3-4 hápteden keyin ekinshi janısqa kelerseń. Haw, kelemen, haw, kelemen, usınday nur jiberip tursań, pay, áttegen-ay. Haw, hay, qaraqlarım, haw, shıraǵım, berman keliń. Haw, mına soqır kempirdiń bir pátiyasın alıń, keliń qáne. Qudayım, mına sırlı kásibińnen kamal tapqaysań, dańqıń, mártebeń kúnnen-kúnge óse bergey. Biz usaǵan awırıwlardı emlep, alǵısların ala ber. Áwmiyin. Qos alaqanıńdaǵı nurlar bunnan beter kúsheyip, barlıq dártlerge dawa bola bergey. Ilayı, áwmiyin. He, yaw, beri biypatpa. He, qaraqlarım, ey, shıraq, ey. Apa. Haw. Bul jerde qurı pátiyaǵa maymıl oynamaydı, apa. Qaltańda bir nárse bolsa, tek ırımın islep ketseń boldı, apa. Haw, haw, óy, qaraǵım-ay. Haw, haw, bereyin, shıraǵım, bereyin. Háy, he, háy, usı sen mına Aksentrene balamdaǵı kelinseń be? Awa, apa, kelin, kelin. Bola ǵoy, bola ǵoy. Háy, biziń úyde de saǵan usaǵan kelinlerim bar. Áy, maǵan aytıp edi, usı bir nárse bolmasa bolmaydı, apa. Ana pensiyańnan qalǵan bir 30 somǵa shamalas pulıńdı mına qolshashaǵa túyip qoyıppan dep edi. Háy, aynanayın, shıraǵım, usı mına 30. Gúmiskúl! Ketpese, janım, ketpese! Ketpese! Oy, bir jaǵınan qattı seni ayırıp turman-aw. Yamasa qala bersem be eken? Oy, qalsa, janım, qalsa, qalsa. Yaqshı. Olay bolsa, bir shárt penen qalaman. Sen bárqulla meni tıńlaytuǵın bolasań. Otır desem otırasań, tur desem turasań. Áne, eger usılarǵa qayıl bolsań, qalıwım múmkin. Oybay, qayılman, qayılman. Sen tek úyde qalsań boldı, úyde qalsań boldı. Bárine qayılman. Usı bárine qayılman, Gúmiskúl. Ey. Yaqshı, házir birdeme dep kór. Qáne, otır. E, otırdım, mine. O. Tur. Ey, turdım. O. Endi, qáne, pıshıq bol. Myaw. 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 Boldı, boldı, qalmay. Sen qaptırdıń. Qáne, endi iyt bolıp úr. Boldı, boldı. Boldı. Eshek bolıp baqırayın ba? Qáne, qáne. Qaptırdıń, qaptırdıń. Men saǵan qayılman. Qáne, endi bar ǵoy, mına úydi jaqsılap sıpırıp shıq. Ay, janım, bul qoldan keletin jumıs. Ay. Oy. Ay, janım. Mende bir árman bar-aw. Ekewimiz 3-4 aydıń ishinde birden bayıp ketsek. Sóytip, mına seniń jaman úyińdi dúnyaǵa toltırsaq. Úyimizde mebeller, palaslar, gilemler payda bolsa, al hár bir bólmemizde reńli televizordan tursa. Oy, oy, Gúmisgúl. Bul bolmaydı. Bul sen aytıp otırǵan nárselerdi alıw ushın neshshe mıń somlardıń kerek ekenin bileseń be? Sonsha puldı qaydan tabamız? Sen meniń aytqanımdı qılsań, Qudaydıń kóp pulın tabıwǵa boladı. Yaǵnıy, qalayınsha? Aman-ańsat tabıwǵa boladı. He, sonda qalay? Sen men aytqan bir talap penen shuǵıllanıwıń kerek. Áne, sonnan keyin úyimizge neshshe-neshshe somlar ózi aǵılıp kele baslaydı. Sonda, bala, men bilmeytuǵın qanday talap boldı eken, á? Ey, Gúmisgúl, sawda tarawı emes pe? Al, men sawdaǵa dım joqpan, Gúmisgúl. Sawdaǵa dım joqpan. Onnan da zor talap. Bizlerdi birewler esitip turǵan joq pa? Ay, yaǵ-aw. Sen. Bul úyge kim kelsin? Sen adam emleytuǵın ekstrasens bolıwıń kerek. Ne bolıw kerek? Ekstrasens. Ekstrasens? Kim? Men be? Awa, sen. Aw, men bir mayǵa bılǵanıp júrgen traktorshıman. Aw, ómirimde bir adam emlep, ya oǵan bir kók dári jaǵıp kórmesem, aw, sonda men qalay ekstrasens bolaman? Bah, ózim seni ekstrasens etip qoyaman. Oy, yaǵ-aw, men ekstrasens bola almayman. A, kim ol? Garajda birewler maǵan ekstrasens jóninde aytıp berip edi. Ekstrasens bolatın adamnıń ózinde bir uqıp, tábiyattan tısqarı kúshleri bolıw kerek eken. Bul jaǵınan ǵam jeme, ózim saǵan úyretemen. Tek men aytqanımdı qılsań. Kerek bolsa, mende de bar. Jurnalistpen. Apa, apa. Biz rayonnan kelip turmız, rayonnan. O, musılmanlar, o, insap bar ma? Tek tártip saqlap turıńlar. Tek dizim boyınsha kiresizler, boldı. Úsh adam birden kirsin, úsh adam, boladı sol. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qáne, qáne, biytaplar, shaqqanıraq qıymıldańlar. Házir sizlerge ekstrasens seans beredi. Ishte házir tayarlanıp atırıptı. Há, bárekella. Mına sıpa ústine ótińizler. A, keshirersiz. Qaraǵım, men emleniwge kelip edim. Jurnalistpen. Siz kim bolasız? Men usı kelip otırǵan ekstrasenstiń ómirlik joldası hám onıń seans beriw waqtında eń jaqın járdemshisi bolaman. O, júdá jaqsı. Men ol haqqında bir gazetaǵa kishkene bir maqala jazbaqshı edim. Soǵan baylanıslı sizge bir-eki soraw bersem. Biymálel, biymálel bere beriń, men juwap beriwge tayınman. Meniń esitiwimshe, kúyewińiz burın ápiwayı bir traktorshı bolǵan eken. Onda qalay birden ekstrasenslik uqıp payda bolǵan? Bul óz aldına úlken bir dástan. Jaqsı, men sizlerge qısqasha etip aytıp bere qoyayın. Aytıń, aytıń, esiteyik. Esiteyik. Bir kúni kúyewim tún jarpında birden qalshıldap awırdı. Eki kún úydiń ishin gezip júrdi de qoydı. Aw, birewler menen sóyleskendey gúbirlendi. Men bul tuwralı qońsı-qobalarǵa barıp aytayın desem, al, qanday da bir salǵımlar menen kóleńkeler aldımdı kes-keslep qoymadı. Astaǵfirullah. Barıp aytpaǵanım da jaqsı bolǵan eken. He, nege? Ol kúyewimniń alaqanlarına bioenergiya beriwge kelgen tábiyattan tıs bir kúshler eken. Bárekella. Awa, tábiyattan tıs kúsh. Bizler bolsaq bunday belgisiz kúshler joq dep júrmiz. Aw, úshinshi kúni qolımdaǵı saattıń tiline qarap otırdım. Kúyewim tap ólip qalǵanday 26 saat 24 minut uyıqladı. Astaǵfirullah. Uyıqlap jatırǵanda onıń alaqanlarınan bir kóp kómpek nurlar oynap shıǵıp turdı. Jańaǵı nurdan tap mına kórpe-tóseklerim janıp kete me dep tap qorqıp hám otırdım. Estagfirullah, janıp ketpegen de. Ey, onda jańaǵı saǵan bir kúyewińdi máment ekstrasens qılıp ketken. Awa. Awa. Kúyewim uyqısınan turǵanda onı tanımay qaldım. Júzleri aq qaǵazday aǵarıp, shashlarına birden aq enipti. Keshe ǵana awzı ashılıp júrgen traktorshı birden salmaqlı adamǵa aylanıp ta qaldı. Bárekella. Astagfirullah. Ay, demde ya. Bir waqıtta ol maǵan qarap, "Al, Gúmiskúl, sen meni tıńla. Men búginnen baslap adam emleymen. Adam emlemesem, awırıp qalaman. Qáne, bir awırıp júrgen adam tap, tiymesi bar ma?" Al, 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 qaraǵım, sen dárhal awırıp júrgen adamdı taptıń ba? Taptıń ba? Haw, men tún jarpında awırıwdı qayaqtan tabayın? Haw, kimniń esigin qaǵıp júremen sol? E, házir adamlar túnde túgil, kúndiz hám qapısın ashpaydı. Awa, ásirese biziń mikrorayonda. Sol ilip otıradı. Awa. Bir waqıtta meniń mına ayaǵımdaǵı bir isik yadıma tústi de ketti. Alaqanların sol jerge tuttı da, kóz aldımda qaytarıp ta tasladı. Astagfirullah. Ey, men buǵan negedur isenbey turman. Ey, inim-ay, isenbey turıń jeri bar ma, kórdiń ǵoy. Waqıya júz bergenli aradan kóp waqıt ótti. Sonnan beri emlew seansların berip atır. Awa, awa, esittik, esittik. Sawalıp ketken adamlardıń esap-sanı joq. Al, Quda qálese, sizlerge de shıpasın bersin, sawalıp. Áwmin, áwmin, aytqanıń kelsin. Áwmin, qaraǵım, aytqanıńız kelsin. Endi bir shıpa tawıp kelemiz be dep úlken úmitler menen. Awa. Bárekella. Áwmin, áwmin. Biymálel, arqayın qıymıldamay otıra berińler. Sizler bul úyge dártińizge dawa izlep kelgen miymanlarsız. Awa. Men házir emlew seansın baslaw aldında turman. Aspan álemindegi belgisiz bir kúshler tárepinen meniń alaqanlarıma nur, yaǵnıy bioenergiya berilgen. Bul sonday kúshli nur. Mine, usı kúshli nur menen emleniw baxtına miyasar bolayın dep tursızlar. Áwmin. Áwmin. Aytqanıńız kelsin. Áwmin. Bunday kúshli nurdı jer ústinde tek bir adamǵa ǵana berilgen, inam etilgen. Ol adam men! Házir úshewińizdiń de kózlerińiz qara oramal menen baylanadı. Sebebi meniń alaqanlarıma toplanǵan kúshli nur kózlerińizge tásir etip ketedi. Bul meniń sizlerge aytıp atırǵan paydam. Raxmet, inim. Yamasa kózlerińizdi ashıq taslap, seans alıwǵa qayılsızlar ma? Yaq, yaq, yaq. Sol baylap, baylap emlegenińiz maqul. Yaqshı. Sál jerde kózden ayırılamız. Qáne, Gúmiskúl. Raxmet, raxmet. Kózlerin baylap shıq. Yaqshı. Bárekella, baylasańız baylań. Bárekella, áytewir, shıpa tawıp ketsek. Ay, bereket tap. Bárekella. Tezirek táwir bolıp kete qoysa jaqsı boladı. Oy, oy. Kózlerińiz jaqsı baylandı ma? Awa, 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 inim. Taǵı da az-maz sańlaq-pańlaq qalıp júrmesin. Yoq, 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 nárse sańlaq qalǵan joq. Júdá jaqsı baylandı. Tas qarańǵı boldı. Biziki de tas qarańǵı boldı. Hesh nárse kórinbeydi. Al, men emlew seansın baslaw aldındaman. Úshewińiz de otırǵan orınlarıńızda Dústemenińizden jatıńlar. Solay ma ele? Siziń belińiz awıradı. Aw, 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 awa. Aw, usı sál ayazlasam boldı, belim awıradı. Ásirese, gúzli-báhár júdá azap shegemen. Radikulitpen. Qashannan beri? Oy-boy, 5-6 jıl boldı. Bar maǵan kurortım, kórinbegen ekstrasensim joq. Mırzakárimge de bes ret bardım. Hesh em qonbay atır, bári waqıtsha bolıp atır. Quda qálese, biziń em waqıtsha bolmaydı. Ay, áwmiyin. Qayerde isleysiz? Aw, men jurnalistpen. Ózbekstan jurnalistleri awqamına aǵzaman. Siz haqqında bir gazetaǵa kishkene bir maqala jazbaqshı edim. Aha, jurnalistpen de. Awa, awa. Onda sizge úlken bir ótinish bar. Ayta beriń. Men haqqında gazetańızǵa tek haqıyqatlıqtı jazıń. Aw, yaqshı. Házir meniń qollarımda bioenergiya bar ma, joq pa, usı seanstan keyin anıq bilip bolıp jazsańız, júdá jaqsı bolar edi. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Xalqımız tek haqıyqatlıqtı bilsin. Boladı, boladı. Maqul. Júdá jaqsı. Kelistik ǵo. Awa, kelistik. Tap men de sol oy menen kelip edim. Ay, bereket tap, al. Ya, bismillahir-rahmanir-rahim. Kóylek túreyin be? Ey, tábiyattan tıs kúshlerim! Óziń járdem ber! Nurlarıńdı alaqanlarıma tezirek jibere gór! Ay, bereket. Bul jatırǵan bendelerdiń denesine sińgen awırıwların joq qılıp jiberiwge járdem ber! Járdem! Ya, bismillahir-rahmanir-rahim! Al, alaqanlarıma nurlar toplana basladı. Ya, bismilla! Al, bir neme sezdiń be? Aw, yaq. Endi ne? Yaq, aw, sezbedim. Birden bolmaytuǵın shıǵar endi. Oy, oy, awırıwıń qattı asqınlap ketken eken. Bir alaqanımdaǵı nurǵa kúsh bermey atır. Házir ekinshi alaqanımdaǵı nurdı iske qosaman. Ay, bereket tap. Bismillahir-rahmanir-rahim. Al, bir neme sezdiń be? Aw, sezdiń be, inim? Yaq. Aw, bala. Qalay boldı? Al, endi bir neme sezdiń be? Yaq. Astagfirullah, bala. He, aw. Aw, azǵantay bir jıllılıq sezilip atır. Solay shıǵar. Bar, bar eken. Ay, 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 bar, al. Boldı. Men bolmayman. Bola almayman-aw. Solay ma? Yaq, sen ayt. Ekstrasens bolǵım kelmey me, maǵan sonı ayt, boldı. Yaq, yaq. Basqa ne bol deseń bolayın da, biraq ekstrasens degen báleńdi qoy. Gúmiskúl, Gúmiskúl. Ey, sen barıp turǵan, sózinde turmaytuǵın turaqsız jigit ekenseń. Tap házir ǵana óziń usı ne aytsań orınlayman degenleriń qay? Taǵı da usı jerde jańa birew pıshıq bolıp miyawlap, iyt bolıp úrip, eshek bolıp ańqırǵanday bolıp edi, ol kim edi? Men ǵoy, men. Áne, demde usı bergen wádelerińdi umıttıń. Men seniń menen xojalıq bolsam bola qoyayın dep júrmen-aw. Qoy, jaqsı, bul jerden ketkeniń maqul eken. Gúmiskúl, qoysa, ketpese. Ketemen. Gúmiskúl, ketpese. Pıshıq bolıp miyawladıń, iyt bolıp úrdiń, al áp-ánedey adam emleytuǵın ekstrasens bolǵısı kelmeydi-mish. Gúmiskúl! Yaqshı, bolaman. Ne aytsań, bárin orınlayman. Tek úyde qalsań boldı, Gúmiskúl. Gúmiskúl. Úyde qalsań boldı. Áne, Bul dúnya ózi aqıllı hám aqılsız adamlardan quralǵan. Bizler dárriw ekewimiz sol aqıllı adamlardıń toparına kirip almasaq bolmaydı. Al soń bay bolıp jasaymız. Sen búginnen baslap traktorshı emes, ataqlı ekstrasens bolasań. Kútilmegende seniń alaqanlarıńda nur, yaǵnıy tábiyattan túsip bir kúshler payda bolǵan boladı. Men bunıńdı uyım-jurtqa járiya etemen. Onı esitken adamlar úyimizge aǵılıp kele baslaydı. Al sen bolsań, olardı emley baslaysań. Olardı qalay emlew jolların ózim saǵan úyretemen. Olar maǵan isener me eken? Meniń alaqanlarımda hesh qanday tábiyattan túsip kúsh joq ǵoy. Bul jańqası jeti ólshep bir piship qoyǵan. Ol tábiyattan túsip kúshti, yaǵnıy alaqanlarındaǵı bioenergiyanı ózlerimiz payda etemiz. Sonda ne menen deyseń? Ne menen? Házirshe bul jaǵı sır. Úydiń ishi kópten beri sıpırılmaǵan. Biraz bılıǵıp atır. Tek bul úyge bir nashar adamnıń qolı kemis bolıp turıptı. Sol nashar adam óz ayaǵı menen keldi deyseń ǵoy. Qoysa, Gúmisgúl, sen óz ayaǵıń menen kelip tursań ba? Ekewimiz oylamaǵan jerden ushırasıp qaldıq. Poezdda túniń menen uyıqlamay sırlastıq. Aqırı ekewimiz qosılatuǵın boldıq. Yaqshı, ekewimizdiń joldaǵı muhabbat dramamızdı qoya tur. Sen usı úyde turasań ba? Awa. Bul úyde hesh jasaw múmkin emes ǵoy. Úyińde bir túyir mebel, ya palas, ya gilemiń joq. Mına qaqayǵan jaman stolıńnan basqa hesh nárse kórmey turman. Gúmisgúl, men ata-anamnan erte ayırılǵanman. Meniń bar dúnyam usı. Sonda ne? Sen dım úylenbediń? Márte úylengendey bolıp edim. Kerek deseń, kelinshegimniń sheshesi toydı da bergizbey, qızın alıp ketip qaldı. Bunday ábiger kúyew balanıń keregi joq dep. Sonnan beri basım bos. Men biysharanı túsinetuǵın bir Biypatpanıń tuqımı tabılmadı. Sen ózi qayerde isleyseń? Poezdda aytıp edim ǵoy, traktorshıman dep. Traktorıń menen ne tasıysań? Mikrorayonnıń musorların. Haw, mınalarıń ne? Há, bular ma? Bular ana taslandılardıń ishinen tabılǵan bos shiysheler ǵoy. Aylıǵıń qansha? 6 aydan beri jumısta joqpan. Pulsız dem alıstaman. Без содержания. Traktorıma topливный apparat tabılmay atır. Sol temirińdi izlep jolǵa shıqqan ekenseń ǵoy. Awa, jolda sen tap boldıń. Sóytip, aldastırıp úyge alıp keldim deyseń. Qoysa, Gúmisgúl. Men baxtımdı taptım. Úyde qalatın boldıń ba? Yaq. Ele oylanıp turman. Bul úyde hesh jasaw múmkin emes ǵoy. Úyińde bir tislem nan da joq shıǵar? Házir. Kurttay otıra tur, otıra tur. Házir kelemen men, házir. Qayaqqa? Mınalardı juwıp, dúkanǵa aparıp, usılarǵa nan-pan alıp qaytayın. Oy, oy. Izime ne bir boydaq, biznesmen jigitler erip edi-aw. Olardıń hesh qaysısına da turmısqa shıqqan joq edim. Endi mańlayıma kimniń tap bolǵanına qara. Dúkan musordan tabılǵan shiyshalardı juwıp, dúkanǵa tapsırıp, kún kóretuǵın bir biyshara erkek. Qoy, jaqsısı men bul jerden ketkenim maqul eken. Gúmisgúl, ketpese. Yaq, ketemen. Ketpese, ekewimiz qosılıp, usı úyde jurt qatarlı ómir súreyik, xojalıq qurayıq, Gúmisgúl. Yaq, men ketemen. Gúmisgúl, ketpese, janım, ketpese. Sebebi sen, men seni qattı súyip qaldım. Poezdda hayalım boldıń ǵoy. Oy.